أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. توبا جاخا جيني جمالو خالو كونتون أكتفا موتي bari amanke fama jahuti khalu konton alula nsuti ala wato be atugu tuba jaha ya ginenyi kunti jang ni londi kuolente ninja hanga yalente ni bari nyalente bi hanalu konton khana sumun nyoya ari wahaton te janyala hatugu dunia kuoku ni ini mhol kafta mhonyu no hakobi imale ifana hakobi ni mhol fana male wala munyinti wato shiamanta mita nalusumunta mhoya kulu kan melbe al konto filerin membe nto fana konto filerin wala mu na jahangaya nyinti wala mu na tuba kumen na ebularin tuba wo problem wolu fon ala hasumun nkana fama ha alinyabo silala hala long ha fo nsatala tantu mansi adangala atugo atala mun mansolete mose manso men tantu wahato be ala baro lula ala late golula khaira mato atana mato atugo na limania abedenni wolela oto khana khibaro dolle dialma tuba jaha gine kon sa safe nyamen na ko info tuba jaha gine wo info lu fo kuma kamma dolu fananga sialma dunia kuoku na hammo ko konto fili sandanto nyin kono na jahanga ya abatambe konto fili sandanto nyin kono surtout na tuba jahanga ya nyin tuba nga ya nyin capital siya mambata konto fili isi don simenna fo buluba fo mara e malo ise na dua kammento ne atala sa me fatala me sete ben kamben dun tema akobati konto fili kele do ben sin koto kelo la mana la ben sin koto kele kuta falanga na bulan sin koto kelo falanga mana la falanga taran sin koto wo mu konto filo leti najaha alfalu hata laginema hata habla Senegal Gambi nyunu bela duwa so nintilo kalmu teben kambe ngadunna na futa tuba alamu na futa tuba jahanga fonnin ke menente nyuhon fahamure alamatu ihanyuhon fahamu obekela sila wosila la sina hatugudua me kori kuma surtout nge karo men naten ko saharullahi almuharram karo ni kila manyin tokolade kila la saybo le fana manyin tokolay hanyin na to tarale hatugu arabolu hatahabla juifolu ma hatahabla an-nasara alma karo nyin khibaro natale ila kitabul kono no mulinzila taurata atabla jabur allah hatugu annablai nuhun kala kulun hadugu kulo masoto karo nala annablai musa asura menta mitaten wal mujom mento tilitangati katala hanin
annabla yaquba bonsolu wal mubani israilati ala hila kisi firauna nala muhol makaro inala woto karo nyimbata ke karuti ja hangol hakaro nyintarle dino nyinga karo nyintarle abe horomari awawo horomo eko karu sabo men namu donki makonoti namu arajaboti donki makono donkingo anin jombento nyin atala duao dua kita na kuo kufana na mohol ha mutakaro na atala hadua jabi anabla Musa na la mohol kisita ngamen na atala ben falan kisila wonyale wala muyinti tuba dingelu be halon ko association ko nyinga masibo men lan tolu tuba ngolu kan nim bembaliya nakata bembaliya tintema be halon ne ko jutum maya association ko nyinga jutum maya men mogol hi dabula tuba ko to ol may kay dabula lato mogol mi dabula to ulle kanti dabula lato janning nga dunia kili kalu ne sigin tema nim fangal dungam fangal la dunia kili dung hatugu moho nyamu nyati ntele ya munyati mbele ya munyati kuma sabonyi fundu dunkelu hanna kumonyi mfasare nyala munyati mbe yale munyati tuba mbe yale mutubati fusile ninja hanga dingale mumeni bembalu senata tuba ba iman senata tuba ninja hangole miti nyulbe yale mutubati oto tuba nyin tobengo ha tuba nyin dingalu hidema kuoku besate nyin kono la kumense ke woto ben sabuti bulo siso karan wanga be bending wo be male hatugu mena fusile ke no fo bengo yo atala masba masakallanke alla kila nemanix babe kila memma kila habengale kila habari nyayin ne kili woto ntolufanan nkanta wulila munnabi hallo ni dunia beben jalegila ko association ko yinna hatuba tinya bari association ko yinna fitno tarle tuba awa atala je wole solution di kam maten mena tu manna la long hal taradu wala hambi karubanyin kono na alfamel be faransi na alfamel be afriki ha wolu konto filita bare ila dua o mi konto filiso kenyame ntolu fanga le ben na dua men na so nintilo salahabo men bala musukili manyem be soto nyinsi amman fana ngake alene nyinsi amman fana sitali inyala alayen ntolu fanga bebe munduala ntolu fanga bebe ne duala fa atala mense tuba fanga be khabilo lute maba association te maba parce que mo do lu se afosa inte hafoko kwa association ko nyimbe fan kanta bolato le tuba iyo hatuku ku na mandiatulla na ko kalinte nyakuta jelama oto ala dabuluka ba mo sama ben na mele janteng Sénégal Gambie hatabla kakandi ma association be jul be bulale e bi faso na faring e be projet ke kay faso la khera ko siaman ke le faso la woto yala tuba fanani o man kamba na hatarantol fanga bala tahamala ikome ahadiatul liye nyame anatul balta ke kan nyame na alia wole question se pose mo boulot kona hatara
bente kela alla association ko into tuba woto ala be dabuluka ala nga sagi no kotoma wala muinti ala nga tu tranquille bari ngalo alfalu men hanwulu iduata nyen nata jamano yinkan natan tahta nga etasi nga vila lilo ngawul mafalin hake etasi litibi mbata lulu san konakir nindingira beto nsoto harji gele men manke association kuti woto wo alfa kilin wol be balurin ne men fatu ta fana ila duwa be balurin ne to le fanga fatu ta bari ila duwa aninga barko men ni wala wo be balurin ne wo bem fele fana wo alfa wol nul hi kanna bo tuba dingal bema kalu katake alhaben alu katake alha ni ta hafoko tuba karambaya ninjaha alwulu tawle kono alman wulu fondation karamo ba tuba kono alman wulu benkanto tuba kono alman wulu jenenkay motar kono wokono tuba dingelu i hakko bele nyohomma muhammad sotta ha megen dingira kilin ha bukuto tulunke wa shia intele generation men benta santo anim men bentol koto tuba dinga beni le groupe tohole mo oto fo hay sigile ha hakili ni manyini kuma ni te fanga be kumo mento ikusan wo folale isafo fale ka hadiye nyamen hatugu ntemenje kumala ten be hallo ntohomu alhaji nakadi bubakar lati na hadiye se alhaji boje i hafa kon nakadi bubakar jabi tuba hausia waloya tuba jahaji ne nyinga nyinkiriye 2014 le ma kiriye fondation karamo ba tuba nga kiriye janni wobe sotolale nga kiriye fana ma kiriye ben kanto tuba kula nga kiriye bengale kamma tuba nim moho mel be fanan kapta dim fondation karamo ba tuba moholu mu nga bengale jito tuba benkanto kirieta ulfala nga kiriye miria jo mankan tuba le développement iko association même bebe jahangol bulu la dunia kono yo hatugu association le be kerine nsane to holmeo barmbe ndalo na hafoko kuoku ni nyohon fahambali ya ketato ukule nyi nyanya la kende ya nala sate na fa untejela wala hansoto oto nin tuba alifali hi kannabo ntolla alifalu mutuba alifaleti anin ka kandidin Senegal alifalu association nyunu moholle bi kunna menumu alifalu ti no mu alhaji sarani ti kunisa wala mu fondation karamo ba tuba presidenti alhaji gundo karamba mutuba ngoleti asiye be jamen nabi nyulu fulo be shia sanji bi woro sagunne ije bi woro lo le mageka wulu faso manguye hi haku toben haku sigi hataranya tonga yala mem musate tinyakuti bar grupu nal hamaden nyatongo ni nyata nyawnya fo mo kilin nal hataraje menu si ifansun silamuta surtout ni dingira men nyatongo lu ni nyata sako ni dingira men nyatongo dum manyin sinan membe bulala wo ko sinan wol be nyadi awa jelenka e mukhtar association nyulu mo mebele de ningo mo hakili jana soto be bulu laten nyinna hakilo jana soto hafoko ko dunia nyimfa ni mo holu bal korosiri alfana kan talfan korosilale ni alla alfale ha ikanna boalma alkanta nyinne lonna butu hafoko ko fitinno surtout fitina fanan tije association ko nyin ketale tuba hansain mame ko mo ha mo fanani mame ko mo ha mo nana nato mame ko mo ha mo la qabila nani awa woto amansi dingira doma mo safo memma ko albata tambi li ni ruzula
hambimbe ligne vers le latin wahato dole asike zoduti woto hafa albele kafuringa yan alinsa atala tantu alinsa na alfa tantu ila duwala tumo menna ninna alfa hi kanna botuba habeke sedoti hatugu information be kanta information dila le nohom mabutugu memmu tonyati tonya information mafode nyogon tinya information ni nyogon nano ni nyogon dohoya information tuba dingelu sandanto nyin kono surtout sanyin kono même fota tuba dingelu ma afotale de men kato fana hafoko kuma siyama fota ko make bari yeske masu muno le muntiba masu muno lu nabiyom molu alhamen la kantaki me erereke alhamenu lahidi arjanna la kila la asaratul mubashirina ari wollemu senna Omar hayna bange hakude ke asilanta ikaye ke silana munna ko fota la matul le sewar janna la ako he ko yala la molo mem mukamal balote hanta siba ko molo muntati de kata la sala lahido baile onte kenya to mahanyato oto mo kilintela senning mo yanyinto mo honte kamalrin fana tuba dingelu alhamdulillah rabbil alamin isako be fo tuba dingelu songoto ila jahanga ya kanu baliya imefo hawande alfalu dohoya imefo tuba dingelu la koto inin tuba dingelu benta berawo bera fana to isaiti la hafoko kila alfali hi kulule kumanyato kenyato woto hanale halalo nyina hafoko karin nengan ning nyingo kulole mudoti do musuboti wolbe dato wato dolu mogosa adamuta ko nyinga batan nengeking wo fulo dumbe mi takilin taleti yala osana ke ko nengan nyinga nyinga fatan dawo kono maba ni woti go fa la sima ya do ko to baringalo alingam fanna ko dun ala bulula adama de yefusito afoko ufawidu amri ila Allah inna Allah basiru bi ibadi atala le nyaben to ala fonin sire ale ben jerin ole ben waterin fanan mo shi kana nyin le ku to kiyo kita mu malaiko leti kita me ku ke mensa mo toro ete me ku ki la communauté kono mensa mo toro mo shi hi fambula o pilashila iko nyabala bi o malaiko kilin nalbe firin dante ma bi itol metanake awa hafalen hafako atala masaba masakallanke alla kila sallallahu alaihi wasallama ala saybolu aha muhammad lansari ni muhazirinolu atala ala mansaya wole latay kan hi sondo menyin sodu nyohon na hi la ben kha i nyohon kanu ha nyohon na fasa ala man mentu oliyengo ala man lahini menta oliyengo asena wotan tolu yen ntolu mo gensen lu ntolu ndinu na kadi boakari nonte wo nyohon dolu atala me o kenon atala man mentu kila sallallahu alaihi wasallam to tula moyen amman mentu kila al sayboli an to tula moyen alen ngatu Qur'an ani hadiso anin na alfalu la bange nimbe kuma la nyohon nyanga kuma nyohon nyang fane ko moko banin kuma ta nyohon nyang dore ko malaiko malala nim malaika kamela fembe jahangoto malaika kamela o fente jahangoto men se jahanga kan nyimme ani arabu kan ani français kan ani kan kutalu woto association nyunu mohol le bi kunna menu hi bululodu la long men hi tahadu la long men la faso hadiyen men hi faso nyin kanu yo wahatito altulu bente fan kanna nko faso nyin kiyo ngayine kanu ngajahanga ya nin karamba ya ngale kanu godochi hatu association mesigi gori kutronna association sisigi munna
الاتحاد والتضامن الاتحاد والتضامن haben ani solidarité ya solidarité me jango jang ijana na muslimia taramado letino wal mujakatuti hatu jakatu nyina wulita solidarité le makila abu sallallahu alaihi wasallam atala na tanyinti ya saloje jango jang ayoto ise jako faranja anoma hatu solidarité wala mu muslimia nyim fa la kantaran foloti atala masaba masakalanke atala hayd dali suratul anfal ako wa'alafa bayna qulubihim law anfaqat ma fil ardi jami'an ma alafta bayna qulubihim walakin Allah alafa bainahum innahu azizun hakim alhamun joki wala ako ya ayuhan nabiy hasbuka Allah ma tabaka minal mu'minina ayo yin sentul la yin min tobi muho wulita kibe tuba kelo nyulu be to benna fo tuba ding Allah wuli folo hilo iyo bari wobe lala munkan atala fangala latego nga sonyin le mahabu ko monta ala bara nyokoti mo si falangi fam place kiteni atala le be ku kilinto ko to woni sentani le bato kwa kiyo ha ni ha isigi ihi mira kilim fulla sabatan iho konti mo kallanketo a na mirato kallanke ya yindu na jahanga ya yin kono urginte ya yin ni londo anim faso yin kano ni dunia yin fan kano be ho difference lonne woto atala katala ha moho yo wa'alafa bayna qulubihim nyimbe kumala belema atala la dalo ko kuntum atonde kuntum khayru ummati ukhrijat lin nasi manto generation atul bekala beto fi samanteti atul la wahato membota ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar oto ni kele fanan bulata atul le fanan sonno melu atala lebe ol sodun na nyonna ara le ha dunia go do be maden iko kila atala je dalila ya suratul anfal atala je dalila ya nonne ako kari ha dunia na kono finga be maden munna atala man sangala kan ako law anfaqta ma fil ardi jamia hatu malaikolu wala hajum tefenna wala hajum takanula wala hajum tenna kanola ntolu mel be dunia yin kono ku mem wa bentole la nyinina ntolle se fenna muta nyokon na fana ntolle se fendi nyokon ma fana atala ko kila ma alafta bayna qulubihim e ko men tolu fana nyinna hadin na ke balien kombe association ko ina wulla mumma ko hatu bale nafa ko ha fasu yin nafa be ni tata kakande association ba beto dolbe laptani lola kakande kono dole bata misiro lulo dole bata kululo ka Senegal falam beten Gambi falam beten bantol tuba dingalu almun kisla almun tangala sentani ari ni la drogo na dunte na te sabo atago sala wokono atala akukari ha sanonin daima mu mebe maden dunia kono la kibe nyalle bengale sanna inta sotola atala le sikiti ala wa ala kito tubangul be wol bulu mo kana wakila ke yati mo falan kana wakila dunkuru nyati hatugu nta menje kumala ten sanji nanu nyin kono la mbata menke moholo halon ne jan ni nakadi boakar mu piromani leti ni alifa nani lalemu aninta nyondolu tuba ni mbenga makili lalemu ni la pe moholemu nte nyohol fala siaman be tuba mel ben na me kante be konto filiri e konto filiri nyame nto nyohon siaman be kakandi nte nyohon siaman be Senegali nte nyohon siaman be Gambi mel be konto filiri bari atala bata pere atala la dalo kilayen ko walakin Allah alafa bayna qulubihim yani alafa bainahum ayoto aha nsonno melu katala le bo nyatili na nyonna
hatugu innahu azizun hakimu atele mo mansoti men na ko bebe kamalirin atele se ko be la alla dula fana bari be dunya ko ko le to ala de ikanabu ala le kunde wala to ayo ni atala ku kila yen ko ya ayuhan nabiyyu takila ni temenki hasibuka allah ala le mi wasalati o man tibaka animel bulalti ko le bi wasala ila dino ni nasabato to min al mu'minina mogolto men sonta alama woto tuba men de uferin karo ni nata muto ko haben association ku fitno bataban abataban parce que ni haje memman dinte yen tuba ben kantoto inte sonna nga fo yen mogodol bato inte sonna nga fo yen ni bebendi kudo be kala on batu bala fondation to mogodol be fondation to inte sonna ho fo yen erreur to o jani kay mutar fananto barnim bota nyo ma face à face dun na tuba nyin tinya na sabo be association ko le to ngan sigi nimba dabulu kala nga dabulu ka nimbe atinyaro men bato nin sewulu dabulu ka nyame na kiyo ngan sigi ngolu dabuluka bari malle munti na hakili malle munti ntolle be ku kilinto ntolle toko mutoko kilinti isafon tolle makutu bangolu nsanataha association sigituba mesita ke tuwa tinya sabuti nsataha ku sigituba mesike tuba tinya sabuti hamol le tegento ha profiter le bulay profiter la tuba hakila marchandisiti tuba hakila lumoti tuba hakila atonde exposition ti karu karu semene o semene san wo san hibar koten munna meje to jentol tubangolu munna maita dunia la hafoko ko alfalihi kanabo menke o baro da mutabata karfulasi bar ikome mbe jamana men kan jambi ni ko bengo tinyar la lu so wuli men sato tinya itol bol nyaanyini na parce que tuba problème yinje ke ko to marchandise le timbulla te nemma hakilitu tuba problème yinje ke la fukunjai leti fukunjai Senegal ngol sa men ko fukunjai ay ko ki ay ke ko timbulla wala ti te nemma hakilitu woto ha ta santo handugula ha tagira sekunda toto dala ha tahabula hankoko santam jalajuba koma kenyoto nyul be mutuba lati muhammad bemba le botano kono la hataka kande hata Senegal hata Gambie tuba la ko konto filo be nyul le pela woto muhammad be nyalan de mala e ben de mala munkan ha tuba ngo fa bunya ha ita tuba dingal la ko kolonnal bito kalanke le bito mohoba le bito mohoba bon sol le miti i haiti la folo hafu ko nim moho melke kuto ten nyul bota moho leto nyul fa mo moho kendo leti oto nin tol fa ha lom fanyen men be fanam bem bal bota i fal bota nyul falam be mate moho kilingal leti abe mate si kilingal leti atala bata ala letego men naha la tubangol kan nin sanction mu ni condamnation mu abatabo hatugu première étape mu titem folo association nyunu hisigi alfalu la recommandation kono alfalu hatugu tuba ku meke alifa ko tuba ku me décider alifa ko moho tati fanke alfa ulu remplaçant ati inin tubangol te bennato tribunal te tuba jujun tije commissaire tije fushin tije na jahangaya ni sato fo horomoni bunya ani nyohon ha nyohon tu nyohon lodula lakan nimmen ko kite me awo ma wono woto tuba kumo ite tabe gola ya la tole parce que pila silente talle ite tigola tuba kumo kono horomantanya ni horoma faraso kono o pila sinte mo bulula e mi asotono woto tuba dingelu anin tuba dingemel be kokan
ben kan la bola bema association yunu hi sigi abata karu fula sabasi kabrin ke bal hi kan nabo ntol be o kalamale ba information dol bidje tellement fo ha ke doy awa bi tuba jaha gine nta hanyin kriye nka kilo lela nga to hola bo nga publication men nimba kele mfanga le research le mu mbe photo men la le mfanga le research le mu mbe fusi kele jam nkilin société de nkilin le ba be ke kan woto nimmo ho ni moteur bunya jahuta iseke camion baleti yo hatugu camion moteur ani watiri me fen sifa kilin samba ila consommation fanante kilinti a mo fan kante kele tenne yo hal konton hal tantu hanale hanafali hafoko association wolubi ibaltara la munduala discussion le jala tembutuku benga batake nyogon nano nyogon doya nyogon hajafo tuba ken no fe butukun kiyo parce que ben kanto tuba tante tubati fondation karamoba tuba tante tubati jenika e mutar tante tubati al barka tuba belje markaju Sheikh Abdul Qadir Jilani Qur'an tanga dingira bel tuba mo men ta kalama parce que mo dol be kuma le tuba ko to ni himanyini ka ko walo ya mu mintoti malon ni himanyini ka ko tamanate kunda e minto tuba e malon awa nte menjo kuma la tankiyo tuba iro fen yo ludale iro fen tije mammen couleur lo mbe kuma la memma kiyo ngole lo mbe sate men kuma fola tan fana nga sate yin lo nga kanu nene man profiter sate yin na tokol yin na nene man profiter sate yin na gurukuto hatugu sate yin antele na fa ntama sate yin na fa folo bar mbe katakela yanni ben tala lumena ta bi salkenye mfana nga kudo ke sate yin kon dunya safu memma ko Bubakari nakadi Bubakari hanyin kele afasuwe aninte nyondo siaman woto association nyulbe batisi ga hamuna saha fasu kanu la hafisa fankanoti hubbul watani min al imani fasu kanu la hafisa fankanoti fasu la hafisa fanna fasoti woto mbe obliger ne bi mbe condamner mfana ngaben awa wo bengo ha fali kondala futti nimme nga fani andi bari wodunta alati wakilante yo aketanta fangati aketa mokutati ha fali ko bi memu biti nal haje e réseaux sociaux kumo be dohoyari wo nyogon faham baliya wo wole je kannate ke kambata sa ho soto yo asa hamore ma fanande mbala lala bulundala la hakannate ge muru sannal bata muro soto yo bari mbe hammeri mo dole kala ke o sa haji goti mel be lola be ngani konturu mel be ngani kala narloti mel be ngani kala mo dohoyati mbe hammeri wol kala ka sa haji goti hatuku bengani nyimbe kelele obligé on est obligé na ben yo hatuku atala le fanga jale kita le tembutugu atala jale kita le tembutugu ajale ka adia na gualiti woto mammo ho bayi bengani mfanan kono mo kilin ngole bayi bengani kono men ko bengani meke ko fato ho hade ngatala mo manyani o femma menko ko bengani meke ko fo protocole manyani o femma menko ko bengani meke ko fo hando hoya manyani o mo femma hatugu ni hatuba ding mo tanalo mo kemeto mo tangani mo kononto kiyo ise mila nyulbema ko munna ko ninyi meke no teriti ninyi meke no kafuni ko mati mel jenna melati ninga fani
bari sentani dunta jawujan asala baro kele no hakori na kori ta lumena le sinan no mo ni mal sa goyem tala sentani ma oto alfal ha kanabo menke depuis Touba kunga katake kunga ben kunga association kul sobo itulula kakande ngol bi la association la marsaka nyamenna Senegal ngol bi tale marsaka nyamenna aninga mingol ninga wali hatabula sate fushi na be Touba la mininde na be lagine kono bi Touba ngol falam bata pere hi tala marse wonya wali jenti teben kambengo ha sobo bulungola ha sobo alifalula ha sobo fida ukula ha sobo kuokule nase na ke fitnoti ben kanto Touba fondation karamoba Touba jelenka e mutar mbatambulo du nyohombulu ko ho be sobo ko ho le si bari ngol ma hafoko à partir de 11h10 alinte fitna mela réseaux sociaux la Touba association kutubutugu alunte kuma mela Touba association fembe fenna ni la réseaux sociaux la butugu parce que ngalon ne me bola sele menna Touba alfa la le mu jahanga ya fa alfa la ya le mu itata menyangure itata Bagdaji itata Touba bakoni futa itata kakan di tasibon itata dabanku itata maren itata Senegalais itata kanjalo itata jara sutukun itata Gambi itata Senegal makakol bantanu itata Kindia itata kolsoho jamano bekan ya ibe jango yimbe tarla mumbe abetema al ittihadu wa tadammun bengo ani solidarité nata jamano inkan sanji bi sabani ko sanji bi nani ni kilim me misiru lono ya oto ni ala ha groupe ferme al sa misiru lono no ni kilim me laptani lono ikilim me école bul lono ikilim me forasi siama sinno ifasola nala ha association sigi al so be kele no alla faransi na fanan kana ke futi al fasoye nimbe hado kele ifan lu kono oto projet membe keta Touba kono association bulu anim melbe oufering ateben kambe makan khayta nyokon na hafa konto lebe tamu Toubati erere men keta mbaring Touba ben kanto hayne na ta hafa ko mbe hata la grupu kilinto mankan kukuta sigila bari ni ko mhoyen hafa ko ki tohondi na ko en contrôle ko Samiron afa en ko Samiron ba ni mo ko contrôle ko Samiron ya ko wulo a ebatana ni parce que ate ko Samiron ne fo ya man wulo to fo ye awa mo ya ku mo betenne ntolle bengen tafanan ntolle hadindi nyake mbeni na groupe le Touba ntata groupe ku ngo ke nyamen na mirato ko association ko français ke lonya bari be fana ngani londa hapoko ko dunia jawoja ko fondation woli kasa fondation Cheikh Fantama de Kankan fondation Cheikh Sirim Bamba fondation Molabe Alpha Molabe Labe fondation Karankasa woli kasa fondation Cheikh Sadabou nimbebe kerine dunia kono karamo ba fan nim fondation hakanne mbaring benkanto Touba man fahamu bi jelenka ya muhtare Touba ate nyokon faham balia ni khabilo lutema fitno eklateta kebalu manname na mo fula fahata luolu janeta bi mbeje muntoten ko hole fanga beba kele banna le fanga be nyokon nakiyo kele o se banno ame banno woto mbata pere mo sonta mo manson benga kelele adiata mo yen amandia mo yen benga be kelele hatugu al itiqad al quwwa yo salimu jazakallahu khairan woto iko sheikh hasimi jana men safeta khawsi أقول لا نريد الجدال والشقاق والنزاعات بين أسقاء الاتحاد يورس
القوة والتضامن والتطور. شكرا لك يا شيخ محمد حاسمي. إيو هاتوكو سفيرو نيونو دولبو مبيتاري سوسور با نيوهم بوسو بوسو نيوهم مسابا سبا na hakilim fa hakilim tema association kuoto ala gundo karamba la hafisa ala sarani tiba fo men be ala gundo karamba la groupe to la hafisa ala sarani la groupe tiba fo nyunte na hakilim tiba fo nyunu mambo dingira hakilim na ba wul mujahanga yati woto al ittihad hakilinti yurisul quwwa wa tadammun atelese sembo ani solidarité ani avancement ateleso ke khalu yiriwa awa yiriwo wo hadin tuliyenne arim ma sammo mawo yiriwo hadin tuliyenne arim muhamman yiriwo gaga manar lola sembo mlafta olale arim muhamman febule khanani khandoya woto mbata pere mpereta le jannin kunu mpereta le jannin karo mentambita mpereta le jannin karfulo mentambita koma kabrin alfalihi kanna bobutugun ntolfan silanta hatugu mo kanta silanni la alfale nya janni haski silan dunya nya mo kanta ila alfale horomala janni ha horomo nyini dunya bela woto najaha anina karambaya alfawulu sandanto nyin kono serun ntebe tuba le jaha alfa la hakila la bojang hata tuba karambaya ni jaha uluhola mele woto memem fola albe kilin kilinaye hafuko mbe sewari mba albe tantula mba fola li insha Allah rabbul ibad nasumu nyimbe continue la le ha nale dron ha falien wo bengo mbata contact ta nyuhon tema me nyuhon kilika mbe kumakam pari alfa ba kalama bi tuba alfa ba kalama fanan fo Gambi Senegal hanabla kakandima hanabla faransi jamma nta faranna amilu ni betuba jaha gineyina fiha memfanga dala woto alunde ma duwala minyala duwala mafata la mense sabati atala la karubanye atala hakaro membunya ha Musa la kisi fata la mense mbe kisi sentani ma anin sentani moho melbe firim na jahanga yayin kono fata la mense de maroke ne ka atala ha annabla Musa anala mohol de ma nyame bari nkala nyina de yo ko annabla Musa anim mohol tegetale men tata ala mohol tosu hibula ala kutala tugu awa ntoljan hakilo tula wolle ku na grupu nyunu to tembutugu anin na jahanga ya impanto ante association ku fitna mela tuba butugu ni ala sonta ala nin na jaha alfa al hormoni barakoto na première étape be kala wolati ni o sabatita menala occuper la mumma tuba fanga la bengo mo hasia ka kandini Senegal lu kono men batanta kili ale nga wuli ntol be mu ku kili nati mbe mu mbemba bonso leti parce que mbe bemba bonso le munti karamo bani alfa men senta tuba ul be le bonso munti men mansi tuba ul le be bonso mun fanan mbeti men be sigirin bundu jamanol kono men be sigirin Gambi jamanol kono men be sigirin Futa jamanol kono ul mansi tuba barja hangol le miti ni ul be ko hakini jahanga ya into nin tolo hankun majigi ul si kun majigi nin hankun la wuli ul si kun la wuli nin tuba ha kun la wuli sate yimbe sa kun la wuli nin tuba ha kun majigi sate yimbe si kun majigi woto alin tolo tuba ngolu alin nga jahanga ya drapo nyi mutakana majigi mbulu la few ntol fan Kenya nin ke baroto mo si fala mbota sakalan fe ikata karamba bonso ti kata jahati ni te ko kibe jahanga ya ne kelila tulundangati nga tuibulu amewome istahabula tato ni habula tato wallahi ay say kiba talaje itafa ni mengi soto ifa la honyini hal konton hal tantu ha falien insha Allah rabbul ibadi bengo
bengo al-ittihad hatugu kuwon kunta kering dunate goyinto menga benasi dunia khera o khera fananta kering menga benasi dunia masibon te kering menga bembaliasi ni haje safo ko diviser pour mieux régner alinga wo koroshin na jahanga société ngol san danto yin kono toujours habebula nyonna ala ko tunta senkenya suto alinga mban wala mabutugu alinga munke al-ittihad wa tadammun wa saqafa ay al-ittihad haben wa tadammun solidarité wa saqafa adin culture na jahanga yanyin mfalo nimbembal man kutumbulu la benga kola anin na jahanga namolu anin na jahanga ya horomo oto madama mbe wala kantala kuntenna ngobula lungolu ulungo kubata taranna wo horomo wol pulu ko sitambulu mbetego fokan kuluto mentetege fokunti awa bi khana wol falien hal tara duwala insha Allah rabbul ibadi alinsana ma ben wahti ko to ha falien al baring lemu al hajinna kadi bakar jabi tuba hausiya waloya ha fal ben ka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh